Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Sininna to malebbingke hadir jamaah maghrib yang kepada yang masih ri Puang Ta'ala. Loni mai na pada syukur maraja sesena tu Puang Ta'ala nasaba pammasena tu loni maneng. Mancaji ritu saba natopada engkaki hadere ri lalenna onrong mabbarakkae untuk papole ritu siaregana amala madeceng ya, insyaallah mancaji saba natopada ilolongeng asalamakeng ri lino makkotoparo upe'e matti ri esso ri munrinna Puang Ta'ala. Salawat dan pappasalama mannennungeng massare ri malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sining to malebbingke hadir, insyaallah, malam ini kita akan masuk pada pembahasan, ya, kewajibatta ritu idi to tuwoe masse ri sesena to mate. Ya. Dulu kita sudah membahas tentang apa yang harus kita lakukan narekko engka tau baru-baru mate. Ya. Nah, sekarang, yang kita akan bahas itu al-a'malul wajibatu akibal mauti. Ya, gau wajib ipapole ritu ri sesena to mate, yakko engka to mate. Ya. Makkedani kutakai, "Watajibu arba'atu umurin." Engka eppa ritu wajib ri seseta idi to tuwoe, masse ri sesena to mate. Mubasyarah. Nah, ini secara langsung. Nah, bettuanna dena ditaro-taro. Artinya, nengka to mate mesti ipapole iyaro eppae sewa-sewa, eppae hal. Ya. Wahia iyanaritu al-ghuslu. Nah, yang pertama iyanaritu idio itu mateta. Ya. Yang kedua wat takfinu. Nah, iyanaritu ibukkui, idokkoi iyaro to mateta. Kemudian wassalatu alaihi. Nah, isempajangi. Kemudian terakhir, waddafnu. Ilemmai. Nah, jadi iyaro eppae sewa-sewa, iyaro hal itu wajib papole. Bahkan narekko engka to mate, na degaga pogau iyaro, majeppu lalenna tasseddi wanua, mancaji madosa maneng. Nah, jadi dena wedding iyaro makkeda, "Aja namurusui. Ya, taro bonyo." Aga je naseng, ya, tempona tuo. Nah. Namu masalah kasi tempona tuo, tette iyaro selama selleng mui, ya, namu masalah kasi. Ya, tette ro, ye, ilaksanakan ro eppae hal. Ya. Nah. Sining to malebbingke hadir, makkedani ri kuttakkoe, "Illa ma yustasna minha." Nah, kecuali yang keritu ifassangadi. Jadi, engka iyaro, selain daripada, bettuanna engka iyaro to mate, engka matu pole koro eppae sewa-sewa de ripapole. Ya. Lisababin, nasaba engka passabarenna. Ya, misalnya kasyahidi, tau mate syahid. Tau mate syahid. Kama sayati tafsiluhu, matu pinasana pannasana di gurutta. Ya. Jadi, engka iyaro matu ri sesena tau mate syahid e, de ripapole ritu pada-pada ri sesena tau mate biasae. Ya, tau mate biasae, ya. Kemudian, Wa tajibul mubadaratu fi hazil umuri ba'da tahaqquqil mauti. Nah, iyaro narekko manessani mate tasseddi rupa tau, iyene mesti ritu ipapoleni. Ero eppae masalah. Cemmena, bukkuna, bukkurenna ero tau mate, kemudian sempajangi, kemudian lemma. Ya. Sebab magi narekko engka tau dena makanja tempona tuo, itu berbahaya sebenarnya ko itaro mitta. Ya, jangan sampai melo nicalla iyaro tau mate, mancaji tau tuo nakenna to. Ya. Misalnya melo tunu wapi. Apalagi makkukue rawa iyaro terjadi kebakaran, onna engkasi sedeppena SKPD. Ya. Dua lalo kasi bola kapkor nanre. Jadi, melo ammi calla iyaro to mate masija, naluru idi to tuwe nakenna to. Saba monri taro. Ya. Iyarega sibalikenna, iyaro to mate to makanja. Meloni narasakang iyaro anyam-nyamengengngi lalenna kuburu'na. Monro sitaro mattajeng. Iya. Saba iyatu ko anu manyameng masija kitu melo mani, melo rasakangi, peneddingi. Mala dena pai mattajeng, maga pice nengka. Iya, kan makanja. Iya. Ya. Nah, jadi harusnya ripapole masija. Ya, ku manessani mate. Nah, jadi manessapi mate. Ya, ya. Amani depa na mate, na tappa meloni dio. Tappa meloni. Ya. Ya. Kemudian seterusnya, kita masuk pembahasan setiap yang dari empat yang kita sebutkan tadi itu, ya. Iyanaritu pertama, ghaslul mayyiti. Ya, iyanaritu icemmena to mateta. Ya. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Igsiluhu bima'in wa sidrin." Ya, cemme lali to matemu nasaba wae sibawa sider. Nah, iyaro sidero pada lona, ya, daun-daun, ya. Jadi kita biasa daun-daun ipake. Ya. Campurukeng iro bara merekkai, ya. Tapi kan sekarang sudah ada sabung, ya, wedding meto sabung ipake, ya. Kemudian sebelum kita membahas bagaimana memandikan jenazah, melo joro rita makkeda niga kaminang sipato cemme to mate. Ya. Makanya juga takoi, "Inna aulan nasi bigaslil maiti aulahum bis salati alaihi." Ya. "Wa hum al aqrabu fal aqrab." Nah. Iyaro kaminang malebbi e masoro sipato e cemme to matena, iyanatu tau mareppe lao ri alena. Bettuanna keluarga dekat. Ya. Magi na tau mareppe nasaba iyaro matu narekko icemme to mate, engka nengka ritu de nawedding nita tau laing atau nisseng tau laing. Nah, saba iyatu ko engka to mate kasi biasa tu engka kekuranganna, ya, nalolongeng tauwe, ya ko to mareppe tentu dena napaui. Ya, dena nacuritai. Nah, biasa tu ero ko engka tau pole mita to mate nacuritai. Supaya makko naseng anu, ya, mega konna kiring makkonne, makko baunna das. Sebenarnya tu dena wedding kasi pau makkaro. Tentu narekko tau mareppe, dena napau iyaro. Ya. Kemudian makkeda dikutai, "Wa yaksilur rajulu rajula." Iyaro yakko urane mate, iya masoro sipato cemme urane to. Ya. Jadi, makkomutu sibalikanna, "Wa taksilul mar'atu al mar'ata." Yakko makkunrai mate, makkunrai to ritu cemme. Nah, cuma iyaro biasa engka terjadi ko masyarakat e, samanna tasigaru tau e. Ya. Orane mate, engka to makkunrai malluru, maddeppe. Ya. Atau sibalikenna. Makkunrai mate, engka to orane maddeppe. Ya. Tapi kalau keluarga dekatnya, boleh. Terutama itu narekko sipubaine wedding. Jadi wedding yaro lakkainna cemme benena ko mariolo mate benena. Nah, sibalikenna paimeng. Iyakko lakkainna mariolo mate, benena cemme. Ya. Itu boleh. Ya. Malah ko weddingi, ya, tu majjanci memang na. Makkeda, ya. Iyana iya mariolo mate ndi, idi cemmeka. Ya. Nah, iya tosi narekko idi mariolo mate, iya cemmeki. Kira-kira niga namelo mariolo mate? Iya. Ya, jadi itu ya. Sebab magi iyaro narekko sipubaini tauwe, dena gaga aurat. Degaga iyatu ure, sininna lanro alena wedding maneng nita. Ya, jangankan dilihat, bisa disentuh. Yakko sipubaini tauwe. Sementara kalau orang lain itu masih ada batas-batasnya. Ya. Nah, jadi itu boleh ya. Ya. Nah, jadi itu nasabari itu mai riolo engka tella guru makkunrai. Guru, ya, imam makkunrai. Ero mai riolo ye. Sebab magi makkoro ko iya, ko makkunrai mate, ya tentu makkunrai cemme, makkunrai bukkui. Makkoro. Ya. Ya pu iyaro lemmerenna tettani urane. Ya. Sebab, nah, tania makkunrai nokkoro ri kuburu'e. Ya. Urane maneng mokkoro ye. Ya. Nah, jadi itu nasabari perlu iyaro engka macca. Tasseddi kampong, ya, harus kamacca ero pole ko urane, yarega pole ko makkunrai. Selalu saya sampaikan, makkeda ajana tuli pemain impor ipake. Ya, pemain pole saliweng. Ya. Mana ke sappa tau na 50 tau ki je sibawa beneta e. Matani dicemme. Mappulo-pulo tau ki ritu sibawa lakketta. Magi natani dicemme mangka tau laing. Ya. Ya. Malebbi narekko idi cemme ibanding tau laing, ya. Ya. Jadi asenna wedding, ya. Ya. Sebab iya ku bangsana dicemme, hadirin yang saya muliakan, tentu deni pau iyaro kekurangan-kekuranganna. Ko engka pale ilolongeng. Ya. Ya, jadi itu ya. Nah. Nah, kemudian seterusnya, Makkeda yang dikutaku, "Wa yambagi ayyakunal ghasilu aminan." Iyaro to maccemmewe mesti terpercaya pa. Ya. Bettuanna dena pallebbang iyaro narekko engka anu makalaing. Ya, terpercaya. Ya, jadi ko engka to idio, engka to icemme, ya. Ko engka kormatu makalaing, dena wedding curita ko to laingnge. Ya, kada we yanu icemme we magai utunna, misalnya to. We yanu idio la siapa aja masuk carefana. Ya, misalnya kan. We yanu temponi idio seddi bola mattutu inge maneng tauwe. Kan begitu biasanya. Iyatona tu nassabari narekko meloki maccemme to mate, iya, iyanu jolo to mappatuo dupa. Ya kan, je tu ko mappatuoki dupa. Bara mawangi ro. Ko dingi dua tellu koro dupa ro, lampe memang ditunu. Atau kita biasa parfum-parfum ruangan. Nah, itu bisa menutupi narekko engka makallai baunna iyaro pole koro to mateta. Apalagi tu biasa narekko malo iyaro tauwe na, apalagi mittette monro, biasa tu engka kasi koro mabbau pole koro lona. Yaitu di enaro sempro-sempro ni tu. Ya. Semproki supaya mawangi. Dena nabau nimmau iyaro tauwe hadere koro iyaro bau makallengnge, saba engka mua sampo iyaro baunna. Iya. Itu penting. Termasuk dupa ya, mawangi ero dupa ero. Ya, sekarang kan ada juga itu, anu, dupa listrik, ya itu bisa digunakan. Ko pale de, ya, inaro dupa lampe ro. Nah, jadi, atau minyak parfum yang liangi, ya, parfum, ya. Semprot. Ko engka siseddi maseru-seru si bauna, ya, tambai si, semprot si, supaya sampai selesai. Nah, sehingga iyaro matu tau engka koro hadere, dena naccurita makkeda manu mabbo makkoi, mabbo makkoi dan sebagainya. Saba tennenna ro nimmau tapi baunna mani parfumnge. Itu ya. Nah, kemudian, kaifiyatul ghusli. Cara-carana icemme to mate. Ya. Makkedai anre gurutta koe lil ghusli kaifiyatani. Iyaro cemmena to mate duang rupa modele'na. Adna wa akmalu. Engka sederhana, engka to sukku. Nah. Jadi engka to iyaro carani cemme to mate marippe'mi. Engka to sukku. Jadi, ko kira-kira iyaro narekko dena memungkinkan keadaangnge, iyanaro naro marippe ero ipake. Ajana ipake ro sukku ero, tapi ko memungkinkan, ya, sebaiknya yang sempurna itu yang kita lakukan. Ya. Kemudian, makanya yang dikutakkoi, iyaro al-ghuslul adna. Cemmena to mate iyaro kaminang sederhana ya, marippe'e. Ya. Tapi essa toni, essani, marippe tapi essani. Ya. Nah. Nah, aga ya, yang penting iyaro denre makkeda, sukkuni iyaro denre perlu-perlunna. Nah, tempono ricemme ya, itu sudah dianggap sudah selesai. Ya. Nah, tegani ero, misalnya, wa zalika bi izalatin najasatin kat mawjudatan ala jismihi. Misalnya pertama, ipatalo manenni najisi pole lanro alena, ko engka maddekke. Paccingini. Summa yu'ammimu sairal badani bil ma'i. Nah, kemudian, ipallebbangini iyaro wae sininna nanro alena. Ya. Sininna nanro alena, ya. Nah, jadi ko mallebbani iyaro wae ko sininna nanro alena, selesaini de. Pa iyamiro parelluna sitongenna, ya. Ya, yang mapaccini pole najisi'e, kemudian, ya, mallebbanni wae ko sininna nanro alena, selesaini. Iyaro marippe'e. Ya, marippe'e. Ya. Kemudian, makkeda yang digutakkoe, yang kedua, al-ghuslu akmal. Cemmena to mate iyaro sokkue. Iyanaro melo ipakanessa. Ya, dan ini yang selalu kita lakukan. Ya. Wa huwa ma tatahaqqaqu fihi sunnatu, iyanaritu cemme engkae ritu sicoco sibawa sunnah-sunnahna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Nah, jadi pole koromai ade'-ade'na, ya, cara-carana, iyaro melo ipapole, ya. Kemudian langkah-langkahnya, makanya dikutako, yuda'ul mayyitu fi makani khali anin nasi. Pertama, ifalenna iyaro to mate ri onrong ya kira-kira de'na mega tau. Ya, de'na mega tau. Ya, bettuanna iyamiro petugas e tama koro. Supaya lialla yarahu illal ghasil, supaya degaga mite sangadinna iyamiro cemmengi. Tapi ero biasa ro ko kampongnge, biasa taro ri pallawa. Tapi Nani ri pallawai. Natenre nappa celling. Jadi, nappa mappaguru, anu, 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 padahal, ya, iyaro narekko meloki mappaguru, kanja'na sebenarnya sebelum icemme to mate, accarama memang ni. Appidato ni. Iya to. Nah, jadi supaya de' na terganggu iyaro matu tau maccemme atau maddioe. Pa biasa tu kasi pusing iyaro, pusing iyaro paccemme nasaba mega ladde mappaguru. Pakkui nasengka tu, nasanya pakkui tu. Nah, jadi bingung ni kasi. Nah, jadi makkoro iya. Nah, jadi kanja'na itu ko melo cemme to mate memang ilawa-lawai. Ya, mala ko engka koro khusus onrong, wedding de' na mega tau tama, ya, okkoro cemme. Ya, supaya tidak banyak orang yang melihat. Ya. Ya. Kemudian selanjutnya, ayyudha'al maitu ala lauhin. Iyaro narekko melo cemme to mate, sibole-bolena engka onrong matanre-tanre, onroi koro ipatada, ya. Ya, misalnya, tapi ya sekarang kan sudah banyak itu kita bikin, ya, bahkan setiap masjid engka ero onrong ipake maddio to mate, ya, itu sudah bagus itu. Ya, engka onrong ya. Ya, jadi sehingga ya ko iya ripake ya tentu de'na mega koro macarepa, ya, senna marica dan sebagainya. Ya, saba engkanaro anunna, onronna icemme to mate khusus, ya. Ya. Aga gunana ero pasana ri onrong cemme, ya, nakkeda dikutakoi supaya magampangi, malomi cemme. Saba ko de' gaga yang onrong makkoro, maderri maperriki mani, marejjiki bissaiwi, paccingi, terutama bagian yawana. Ya, di bawah badannya itu. Ya. Kemudian, makkeda dikutakoi, wa yusannu ayyughatta wajhuhu al-mayyit, wajhul mayyit. Ya, jakko icemme to matewe, makkeda makanja naseng ko isampo-sampo cedde tappana. Kaing iyaro manipi'e. Ye, kaing manipi. Ya, iyaro ko icemme to mateta. Makanja naseng ko isampo-sampo tappana. Ya. Terutama narekko melo'ni tiwi lokkoro onronna icemme. Ya. Ko kanja. Supaya, ya, itu bisa, ya, sesena ro to maccemme terutama atau engka mita ya, jadi de'na maladde, ya, manu pineddinna mitai. Ya, ku sampo-sampo cedde tappana. Ya, tapi selama ini yang dilakukan ya, de'na ni sampoi. Ya. Ibukka mai iyaro tappana ye. Ya. Nah, kemudian, selanjutnya, sebelum iyaro ipammulai cemme to matewe, sikanja-kanjani paccingi jolo iyaro to mateta, isatinjai jolo. Ai, okkoniro monro sitongenna makanja narekko keluarga dekatna jolo iyaro paccingi iyaro satinjaiwi. Makanya juga itu narekko biasa tu paccemme to pole saliweng yobbi, tette tu iyaro nasappa keluargana kaminang macawe e, mareppe e. Ya, immagi anakna nasappa, ya ko tomatoa, atau silessurenna, yaro misalnya orane, ya silessureng oranena nasappa. Ya, ya tania tu alena paccemme yaro langsung satinjai. Ya, itu juga penting. Ya, jadi satinjai yo pajambangi, pajambang yolo. Ya. Ya ko ipajambang yaro to mateta, ya usahakangi iyaro wedding massu pole wettanna ipassu manengngi. Gangkanna tu biasa ipatudang-tudang cedde to mate, bettuanna ipenre cedde koro alekke'na, nappa biasa isse-isse iyaro wettanna supaya ro engka lalenna wettanna wedding massu, massui. Ya, tapi aja tosi nifassa. Ya, aja na maladde tosi ro itenre, ya. Naperro bawang massu, ya. Sebab magi itu sebenarnya tu mate itu de na wedding maladde kasi, ya, itenre dan sebagainya, itu sakit. Ya. Mapeddi naseddi itu perasaanna tu mate ku maladde pakedo. Ya, apalagi ku itenre. Saba iyatu ko pura, iya ko to mate tu, iya maladde mapeddi narasakeng narekko massarangi tubunna sibawa nyawana. Ya. Makanya itu kita harus pelan-pelan. Nah, jadi maladde ro yesse wettanna ya. Ya. Nah, artinya iya tona ro weddingngi massu pole koro wettangngero, nah, ipassu. Nah. Nah, jadi iyanatu biasa narekko engkana ero anakna atau keluargana suro satinjai koro bissaiwi, itanaini biasa makkeda magani. Nah, bettuanna detto na gaga melo massu. Ayo makkedai, manu ni, mapaccing ni. Ya. Cuma iyaro narekko engka tau isuro satinjaiwi, ipagguru jolo. Makkeda, iyako matu tabissaiwi tomatoatta, misalnya ko anakna suro, ipagguru makkeda uniaka satinjaiwi iye to mate karena Allah. Ya, ipudai makkoro ya. Supaya matu iyaro narekko nabissai tomatoanna itu naniakeng iyaro. Kemudian sikanja-kanjana iyaro pake kos tangan. Ya, engka tu biasa napake dottoro'e, engka tu biasa ro sarung tangan, iya, yang karet itu, manipi, iyaro makanja ro. Ya. Nah, supaya de nakenna langsung iyaro carepana ro kasi ku engka massu. Ya, itu. Nah, kemudian dicucilah sampai bersih. Gangka marekke, mapaccing. Aja ko makkeda itanaini iyaro to mabbissero, magani sama paccinni, rekke'ni. Nah, iyarenni ritu anu ape. Jadi iyarengngi ape. Jadi boleh buang iyaro ape, nappa ipatama koro lalenna ro massu carepae supaya matu iya ko ipakedopi matu mateta, terutama ko meloni bukkui ikapani, dena nassu carepae. Nah, pa biasa tu engka tembus, tembus. Saba massui pole koro carepae ro lalenna ro. Itu. Yakko makkunrai, dua ape yarengngi. Ya, dampe-dampe kita. Iya. Iya. Saba dua baba melo ilape. Karo iya. Jadi, iyanaro nassabari kokkoro ya, makkunraie koro, makkunraie. Jadi, ilape koro. Kemudian setelah itu, ipaccingini bangsaro, ipassikak gigini, ya. Ya, ipaccingi ro koro ulunna, ya. Ipaccingi kanukunna, ya. Ipaccingi maneng ro, ya, nappa ritu icemme, ya. Cuma iyaro tabe uparingerangki makkeda, yakko melo cemme to mate, aji tappa iyaro kanukunna. Ya, dena wedding tappa koro pole koro lanro alena to mate ko meloni iya ko mate tauwe. Ya. Bahkan iyatu narekko engka taddenna, ipasipulung iyaro misalnya wiluan dan sebagainya, ipasidioi matu koro tempona cemme. Ya. Jadi aja takkattero, tappai kanukunna, pangka tu biasa natappa kanukunna, ya, to mate. Itu makruh, hampir haram. Cedde mani nahara iyaro narekko itappa iyaro kanukunna to mate. Ya, jangki potongngi. Wedding moi tappe kanukunna tauwe ko tuo mupi. Ya. Ya. Eko mateni makruh hukumnya. Ya, makruh ni hukumna. Aga mani pede ipugau, igaukengngi, ipaccingi mani bawang. Iyatu nassabari biasa engka tu napassadia tomatoae, engka tu biasa adidi, isio-sio. Sebenarnya itu adidie, iyale tacceddi nappa ipake ro paccingi tasseddi limanna, karemi limanna, kanukunna. Tapi biasa engka tau napakko bawammi pasikontakmi makkoe. Massiujung langsung. Tassiujung. Wah, de' nakkiguna. Iyale tacceddi ero, nappa ipake. Yakko misalnya takko poloi, iyala si ero laingnge, mega mo siujung mo je. Yapa je langsung siujung. Lah. Nacicoi. Jadi, iye. Onro ladde'na ero matika to rioloi nasaba makkoro iye. Daripada nasa massappa si matu, millau si polo je, ala si koe. Jadi anu memang ni, are memang ni koro siujung. Tapi pole iyaro tau de' kasi kapa napahangi, iyareng siujung, langsung siujung napake. Alah. Iya. Ya, jadi tacceddi ero, ya lah, paccing ero. Ya, kanuku ajena, ya, paccing maneng. Ya. Ya. Nah, kemudian seterusnya ko mapaccing ero, purani passikagi dan sebagainya, icemmeni. Icemmeni. Ya. Niatna makkedaki, "Nawaitul ghusla li hazil janazati farda kifayati lillahi ta'ala." Uniakengngi cemme iye to mate fardu kifayah karena Allah. Ya, karena Allah. Jadi oni, pammulai ni, ya, massamangi ritu teppana wae kulunna, okko toni mania. Bisa, ya, cemme. Ya. Jadi ero, ya. Ya. Kemudian iyaro makessing ko pura ero, ipassuku memang jolo, pakenni maneng sining lanro alena, iyaro to matewe. Iyako sukkuni tu marica masi lanro alena, nappani sabungini. Sabungini, sampoi. Ya. Ampai tu engka elliang itu sampo, pamelo sampo to mate, barang paccing wi luwa'na. Sabungi. Ya. Sabungi ero to mate. Nah, jadi sininna lanro alena, paccing maneng. Ya, sabungi maneng. Ya. Nah. Ya, jadi itu dibersihkan sampai seterusnya, sampai betul-betul, ya. Kemudian tabe iyaro kanja'na iyaro narekko melo cemme to mate, passadiangeng kaeng okko itaro yase'na iyaro, kira-kira kaeng iyaro de'na mattembus pandang. Jadi kanja'na tu ajana iyaro kaeng kapanna ifake ritu taro ko riasenna, samagi yakko pute warnana, iye, langsung rita. Jadi iye makanja iya engkae warnana laing atau mapettangnge. Ya, supaya yakko marica ero kaeng ero, de natembus pakkitatta ri sesena ro to mate, uli'na to mate. Terutama ko ure'na. Saba iyako kaeng kapang ipake, de na marica ni. Mabbaja maneng ni. Ya, mabbaja maneng ni tu. Nah, jadi makanja ko misalnya pakai lipa batik, atau mungkin ada kain khusus ya yang kita bisa gunakan sehingga de na matanra iyaro lanro alena iyaro to mate, iyaro tibi icemmena. Iya, itu cemmena. Ya. Jadi engka tu kaeng taroi yase'na ro supaya de na langsung rita. Ya. Ya, itu mate. Ya, supaya auratnya tidak kelihatan. Ya. Jadi bisa ini ero ya gangka paccing, ya. Kemudian, iyako meloni terakhir, ya. Oh, ijeneki jolo ya, supaya onna ya. Jadi, tabe saya lupa tadi. Ya, sebelum icemme to mateta, ijeneki jolo. Ya, jadi cemmena tu to mate sebelum, asenna jenne'na to mate sebelum idio. Tania purapi idio, nappa icemme. Asenna ijenneki. Iye. Jadi, ijenneki jolo, nappa idio. Ya. Pada mutu idi tu sitongenna to tuo ye. Maga-maga idi bateta cemme, makkotu tu to mate sitongenna ye. Jadi misalnya idi tu biasa ko cemme junnuki. Kama jenneki jolo. Nappa cemme. Nappa dio. Makko mutoro to mate. Ijenneki jolo, setelah tadi itu dibersihkan iyaro badannya, kepalanya, kakinya dan sebagainya. Iyaro ijenneki jolo. Ijenneki. Wedding moto carana ijenneki, ibolo'mi. Ya, ditiriki ya. Ya, tabbi katellu, tabbi katellu. Wedding moto igessa ko detto na masola iyaro uli'na, ko igessai. Apa engka to tu to mate de na cocok igessa. Artinya wedding jaji mani ro kasi malope-lope iyaro lanro alena ko igessai. Ya, ibolo'ni saja, ibolo'ni. Tiri, bolo-bolo ni wata cede, ya. Ya, ko icam, ya, sana, jenneki. Tentu manniaki, ya. Manniaki, ko purani bissa iyaro dua limanna, pala limanna, pakkalimomokini, kemudian, aja mona maladde, cedde'na koro supaya dena tama wai ko wettanna, ya. Nah, napaki akko meloni bolo tappana, ko dero mannia, uniakengi jenneki to mate karena Allah. Ya to. Uniakengi jenneki to mate karena Allah. Nah, jenneki ni sampai kakinya semua. Kemudian, pura cemmeni pada rona ya. Nah, cemmeni. Kalau sudah mau diakhiri itu mandinya, makanja tu to mate, engka tella idio sulapai. Yang terakhir ero. Ya. Wakada pura manenni sabungi mapaccinni, terakhir yang idio sulapa istilahna. Pikko yaseng makkeda, ya, ibolo'ni ero to mate pammula ulunna lettu ajena, tappana jolo lettu ajena. Ya. Nappa ibaca makkeda, "Ghufranaka ya Allahu, wa ilaikal masir," ya. Ya Rabb, ya, "Ghufranaka Rabbana wa ilaikal masir," ya. Ya. Kemudian, "Ghufranaka ya," apa tu ya? "Ghufranaka ya Rahman, ya, wa ilaikal masir. Ghufranaka ya Rahim, ya, wa ilaikal masir." Kemudian terakhir, "Ghufranaka Rabbana," ya, terakhir ya. Ya Allah pertama. Ya. Jadi, ibolo iyaro pammula ulunna lettu ajena. Jadi baca makkeda, "Ghufranaka ya Allahu wa ilaikal masir." Nah. Kemudian pura ri patitti lao kiri. Nappa ibolo sebelah kanan. Pammula ulunna lettu ajena, nappa ibaca makkeda, "Ghufranaka ya Rabbana, ya Rahman, wa ilaikal masir." Nappa ipatitti si lao kiri, kanan. Kan kirinna sita. Ya, ibolo pammula ulunna lettu ajena, ibaca makkeda, "Ghufranaka ya Rahim, wa ilaikal masir." Nappa ko pura ero, yanu cedde. De'to ipauppangi. Tapi pamiring-miring cedde. Samanna melo moppang. Saba de'tu nawedding pamoppang to mate. Ye. Nappa ibolo alekke'na. Pammula ulunna lettu ajena, makkedaki, "Ghufranaka ya Rabbana, wa ilaikal masir." Ya ribaca. Nah. Ko pura ero selesai ni. Nah. Nah, setelah itu, yalanni handu. Ya. Jadi, iyaro narekko melo irakkoi lanro alena to mate, handu ipake. Pakkemme. Ajana iyaro kaing kapangnge de'na marakko. Ya. Pada mutu idi tu ko puraki dio nalipa'mi, ya pakkemme mitta tu. Tapi ko handu. Nah. Jadi, kanja'na tu ko engka to mate, ellengi handu. Yako pale degaga koro wedding ri bolana ro, tapi wedding moto iyatu koe bola ipake. Dari mita ciampake munrinna. Asai, de lo pake ya. Pura napake to mate. Ya. Tania to mate pake, pappakeimi. Ya, ya. Ayapa makkeda ko de tanu taseddia, liangi barue, nappa ipake matu iyaro, pakkemme sininna ro alena koro nakenna wae ona, wettunna cemme. Gangka marakko. Ya, gangka marakko wiluwa'na, marakko tappana, limanna, kalepa'na dan sebagainya, lettu yawa. Taro marakko maneng, ya. Ya. Sebab yakko tania handu, biasa ro mitta nappa wedding marakko. Iyatu biasa ko engka to mate, biasa engka tu tetti-tetti waena. Ko yakka ina sa magi, de metto na marakko. Ka umpa waena. Jadi, kanjana handu. Handu ipake. Pada je idi ko totoe, mako pergi cemidi totoe. Handu tu ya. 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 Nah, supaya betul-betul bisa kering. Iyaro lanro ale to mate nappa matu ibukku. Ya, nappa matu ibukku. Ya. Nah, jadi, makkoro asenna, ko icemme to mate. Nah, engka melo yapparingerrangeng makkeda, iyakko engka to mate, naluru iyaro to mate orane, na degaga orane atau tau mareppe'na ritu asenang, wedding cemme, makkeda gugur i kewajibangnge untuk cemme tu to mate. Itayammungi mani. Ya. Sibalikenna pemeng, narekko makkunrai mate, na degaga makkunrai wedding cemme urane bawang, na tania to mareppe'na, makkeda gugur iyatu kewajibatta untuk cemme to mateta. Sebab tidak memenuhi syarat yakko urane cemme makkunrai, apalagi ko tau laing. Yapo ko naro rampe makkeda, irampe makkeda, bainena mo atau lakkainna, nah itu boleh. Tapi ko deni ga lakkainna, misalnya, ya. Atau laing mani, makkeda den nawedding icemme tu to mate nasaba tidak memenuhi syarat, yakko orane cemme atau laing, ya toh? Nah, jadi itu penting untuk kita, makanya itu sebenarnya bahasanya ro, idi tabe, biasa tu imangnge tu disuruh tu mappammula. Padahal sebenarnya dena mesti imangnge, ko urane makkunrai mate, sapa ero makkunrai macceto. Ya, untuk cemme ro to mateta. Ya. Tapi sebenarnya magampang ya. Jadi, iyaro bawang perlu niatna. Uniakengngi cemmengngi to mate karena Allah. Ya, toh? Ya. Ya, taroni alena na maggosok ro lagi. Nah, jadi itu, keluarga dekat paling diutamakan untuk cemme to mateta. Nah, jadi kesimpulannya makkeda, yakko natuju misalnya iyaro kasi to matewe degaga keluargana makkunrai, na alena makkunrai, degaga to mareppe'na, urane bawang to laing engka koro, makkeda batalni hukumna, artinya gugur kewajiban untuk cemme ero to mateta. Itu catatan. Ya, catatan, ya. Ya, baik, saya kira ini yang kami sampaikan. Atau ada masalah sebelum kita tutup? Oh, iya. Sebenarnya minimal satu orang. Ya. Tapi dena marigaga bangsa tellu atau eppa, lima, deto gaya makkeda sikopai. Ya, namu ceddimi setengah tau ya. Namu ceddimi. Ya. Tapi biasana supaya ko masijai selesai, ya, ibantui. Ya, bangsa tellu tau, lima tau. Ya, terus. Kemudian tabe yaitu sitongenna macam itu mate, sebab iyaro biasa tradisi tadde taidi kan malaki wae pole yawa. Ya, iye iwiccang menre. Yakko engka sumur borna iyaro pun, iyaro to matewe, dena mariga wae pole laleng na itu ipake koro cemmei, sambungi mandi selang. Iya. Malah yakko engka kompresor, oh, di satu kompresor yang bakeng, ya. Ya, mapaccing. Ya. Ya. Kalau di Mekah itu kan kompresor orang dipakai itu. Ya. Ya, paccing. Ya, paccing. Apalagi ko pabbissa oto mate, dena. Ina. Ina ro. Iya. Ina ro napake ro. Iyana mau suladde. Ina ro. Sedang-sedang. Ya, jadi dena mesti itu kada wae pole yawa pa. Ya, ko kakerana kuro ya, ilaleng kuni sambung aja nasi panrasa-rasa kasi tau e. Mala wae, nangka mo aja tu wae make ga. Ya, itu. Ya, jadi bisa itu sela langsung, ya, dena masussa. Ya, baik. Ya. Detona gaga. Saya kira demikian karena tamu diutunna sempajang saya. Insyaallah nanti kita lanjutkan itu at-takfin, at-takfinu. Nah, itu pingkogi lolona ibukku tu matewe. Nah, jadi nappi ceddi ye, iyanaritu cemmena tu mate. Ya, munri matu insyaallah ibukku pikko ilawa, pikko carana. Ya, aga pabbukku'na, nah, dan sebagainya insyaallah. Terima kasih, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.